Tenga bile sagorittun ecche gura hokke boji. Bacche, ami nahi seda hijeni buji no parong. Sagori goro bile. Petto bile bacche age, se guro aro guro pabo de. Oh, oi degong, buji age. Oi, Petto, hi hobor, bondhu? Madari. Gom ago do? Bah, adokke telili degongor. Agedi do ei nago ola bo sotto sigon age. Bah, din din bai manuj poribortonshil, somoyor sabekke bek poriborton. Bek poriborton oye arekko. Siyan oi, te sagori jibon henni? Sagori jibon bai, ha, dugo olo hoda, tore ekkan dugo hoda hong mo. O, dugo olo hoda mare to. Mor tui sagori jiyocchi se pije hi hi duk hosto hadi jiyegoi hobor panni tui. O, ai hi oye bondhu? Hi obo bai, sale sun. Eddur lega pora sigini tui hi sinde bhabana goror he? Uff, mor plan program bohut. Mui samnedi olode ekko band gurim. Tenga poije lagibak. Mare hombe loan ekko lamei di debo. Loan lamei dinei olode ei durot guitar ekko hinim, bike ekkan hinim, gurim. Phone-ot gu theni de madat pani dalile obo nahi? Tumi murukko surukko manuj sini noi bujiba tumi, bujjo? Tumi jonommo olode jara bidire ago, ei jara bidire akke bade. Oh, tore mo poja biriyani di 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 ate mui ikko dena be, ikko dena. He. Te amone olode jekkene mui tenga poije hamem boi sekkene ekkan obo. Sokke ei anni sandal noi. Tui tom mara de onni, he? Are je obo sini poroborti. Manjo gore gore ham gotte gotte do hajiye iye no de do. Uff, bana jormo dile oi nai, he? Tara jormo donde more hi guri bacchun motte? Motte do hissu guri no paron tara. He? Ecche mor jini sangor sini more dibattoni, mor gari lager gari dibattoni, guitar lager mor guitar dibattoni. Tenga habe do jini je ikko olode tenga dine tenga hama pore. Ikko tara hoi sini guri pattoni. Bana jonmo dile noi jabe. Tore olode hi obo, toma dagi jonmo donde je tor thige thage guri jonmo don. Tui do je gom ekkan position-ot agoi. Are bhai, bana muhedi ole oi nai he. Mui guitar hinim, mui band party gorim, mui omuk party gorim. Tenga bo tha poribo do seda mani, tor siye agon ni? Ami dilong ai, ami hi ekkore aji buji tore bek tengaun di paribong nai? Ta tore honge tui te ekkan emba sela oyo, lega pora sikkoi. Ekkan sagori dori nw paror. Ai do. Samanno guitar ekko 20-30 hajar tenga di guitar ekko hini di nw patton, sagori 6 lakh tenga di sagori dori dibar seda mage de mo bap mar. Ami jokke sigon sigon elong sokke geloge bappu muri. Tore hi ar bujebo? Ecche gorot jeinei je homoidi. Tui parle bhai, mui tore ekkan hong, parle sagori doribar chesta gor, dorkar pele tenga poije laile ami mui hiju bol dim. Ate sagoriyano picchonot no dumirinei tui siyot tenga horoj no gurinei tui more guitar ekko gari ekkan hini dena oi. Thik age? Mui tore olode jekkene tenga hami parim mui sokke dim. Se bele hoda, e dim, e dim beya jai. Homole tui band party guri paribi, homole iye guri paribi, sekke te dibi obo nai? Bangladeshor Ayub Bachchore degoj. Homba go silpi. Mui se Ayub Bachchore no sinong. Ami phone-ot anone. O, ode, te Rongrang, Rongrang inone o? Ode, gom agon. O, agong do. Te tui homole ecchocchi? Mui ei do helle, goto helle ecchong. O, hoidin thebe? Hoidin bolte ek mas them. O, accha, thik age ai. Te? Bereccho na ama sindi? Beremmidi ai. Ode. Te obosta henjan? Agi do, hono gom. Tomar ai gom agon? I gom agon do. O. A, oi ai, thik age. Aro mui no sinongotte hotte, honna sigun. Ta indi hudu jabe nai? Oi ekkan doganot jeballai sar ujette. O, accha, thik age sale. Accha, berej buju? Thik age. Thago ayo. Ai, ekkere hebede dok siya gocche. Ta hi? Ah, idu de tara ghor ama idu. Rongrang ide, ah, tui no sinonye. Rongrang. Dola hana jibo de. Oh, eto gabur oye. Ah, gabur oye. Sikkito, lega sigello, master porello di hobor panye. Oni. Ahi. He, besta sini thik guri dena. Hi? Thik guri di. Mui hi thik guri diye manuj nai, mui thik guri didu. Paolo hoda hoda. Faltu somajje sale tu. Aye, faltu somajje. Siyen no guri no. Ar manje somajje to jibon dedo na, tui so amake milebo thik guri di no paribi. Stop. Hicchu please thik guri de na. Oi tui je mane bekkani mui mani. Hoda. Dol age do. Bugon nei hej, mot sele dari. Hi? Saguri baguri nei gurinei porana matte aro nari. Ha, Bhogoban, hi obo hijeni? Senne manuj tu. Ei jai. Sedokkani noi. Nicche, please. Thik guri hoda. Bhai. Ka oye, oye, thik age, oye. Je. Thik guri dim. Sena do hoitan gore. Loi dim number. Wal bora. To jala. Bo, bo, bo gore. Pare nei, pare nei, pare nei. Ekkan gom phone nei. Tar phone ani. Ei, ei, phone wala ka bocche phone soli pare ni kana. Je bek phone buli. O ma! Ma! A, hudu jeyon da sigun? A, sibettun hi oyede? Hi oyede tor hi? Manuj beran ekdom, mui beran ekdom. Iya. Jonmo dile oi nahi? Iya, a hi oyede tor hi? A hi ekke ghor bacche bacche, duor bacche bacche. Hi oyede tor? Tenga de, mor phone-ot recharge guribar tenga nei. So de, te gabur je phone mala, gabur sundor oyong, lega pora saj guri gabur sundor oye, te ei phone do mui hoi din de du. Ei phone ekkan hini dibi, hini dibi, mora ecche laibo phone. Mui hobor no pang. Mui do hamot jebala jug langor. Hamot jebala, hudu jeba hobor no pang, mora recharge tenga di ja, ar phone tenga di ja. Tiyano dara huttun di dung mui tore. Hobor no pang, huttun dibi hobor no pang. Phone ekka laibo, guitar ekko laibo, gari laibo aro. Hi anye pho? Je anye pho tum samnu. Mui hissu hobor no pang. E jagan bijini ole bele tenga, tenga sang mui. Mor gari hini poribo. Ha, hoda put. Manjo idu no hamela, he no pei. Huttun didung tara mui recharge-o tenga, mobile-o tenga. Mui hobor no pang, mor lagibo, lagibo. Tamba selabu oyuj. Tuare mocche de ecche hoi bojor olo, hi? A tuiyo do ekkena more hama bol tara babile tui olor thebe na hoye, mor bobisot nei. Siyonyere sagori duri dibatte ole sagori, sagori, sagori duri diba na. Siyonyere porangotte hamot je je, manjo sidu hamot je je. E bap, ho bana tor sibe bana. E se te. A siyan hi anyo hoda hocche aro, a sele do gabur sundor oyoj. Ai aro. E gabur sundor oyong ene te mo. Ai pijung gorocchi. Te tore no porang nahi, tore odo bej age age poriyung. Beg odo arbu tui. Beg adora. Bala odo porele hoye, te sagori duri tomare. Beg adorani tui age age hiyoj. Ei tui mui age age hiyonge. Mui hobor no pang. Judi hissu guri no dile gor dor bek bek hile mecchi. Mor gari lagibo. Gari hini di puribo more. Gorot tula mije mui digi, gari hini di puribo. Ha, ha, put. Hobor no pang. Gari lagibo, lagibo mor. Mui sedokkani hobor no pang. Bises to ande. Ap, 5000 tenga de, phone hini puribo goi mor. Hobor no pang mui. Uyo. O mui huttun pedung, 5000 tenga o. Uno ekkan second hand phone bejer, 5000 tenga di se bana hini puribo mor. Te tui jettoman hini nuaribi, settoman magile obo de nahi? Sedokkani hobor no pang, sedokkani hobor no pang, sedokkani hobor no pang mui. Ah, Bhogoban, ibe hi anye po hijeni. Hi, hi, iyan no maro, no maro, ta hi di? Ta mui hi guri dung, he? Mui hi guri dung, he? Te tui jemba hini nuaribong, bure nuaribong, settoman magile obo de nahi? Bana jormo dile oi nahi? He? Ei to, ei jonmo di ikkunu hormoan tumi guri guri heba de, ami jonmo de de, ami hono hormo bo di nuari, tumi hengi heba. Hiya, tumi judi hissu guri no dile mui hutu pedung goi? He? Na mui sagori gottung, sagori gottung se ekkan hoda. Te mui gai gai hi guri dung? To baba te do to abe ekkan guri di du ai. Mui hobor no pang sedokkani. De, bangi pela, bangi pela. Jekkani mone oi sekkani bangi pela. Mui hissu hoi nuarim. Mui hamot jemboi. Hakke undi ogoda hemboi aro undi hamot deri ole male. Hidu jabe ja. Hobor no pang. Dat, ei, nun ani batte. Hissu, hissu guri di no parai. Nun ani batte 50 tenga toyonge. E sibe lo. Mon no lagibo se 50 tenga, 50 tenga lagi guri dum mui. Te no thele huttun di du? Na. No lagibo mor. Mui se 50 tenga no, no, no parim. Moro 5000 tenga lagibo, phone hina puribo, 5000 tenga dagi moro. Te put, tui bego dangor put. Te tui no bujile honna bujibo? Mui no bujong. Ha. Hudu jotte? A hamot jebar lai jugule onge a. Te hi, huttun olode? Ai indi doganot ekka jeyong a. Te ma, mor do 2 sopta pore form fill up obo. Bah, ei ek pagollo banne arek pagol lummegi. Last date hon da? Last date, taj date hobor no pem, hono lega pora no guribi ar. Ekkore mara pelem tore yu. O hoda. Ma loge loge ham gulo ja tuiyo. Ekka juro guri. Mui em ba graduation complete gurinei mui hi pangor, eh? Lega pora nei hi pangor de? Thak. Ola re goro bidire somosa. Hamakkai laibak je ma te agon. Ek kujure mara pelem. O hoda ekkena mo roktoan bejjo ja tui. Mui hobor no pang. Rokto bejine dibe na hingiri, hingiri dibe, hingiri dibe hobor no pang mui. Sedokkani hobor no pang. Thago, mui hamot jangoi. Lakh lakh tenga horoj guri guri tara lega sigotte moro no, moro hissu no dur. Oi. O tui hi anye tui hoda hocche? Ecchon duri, ecchon duri lega no pori ja tui. Lega no pori, bidire ja. Hi anye bo? Bidire ja, bidire ja, anye hoda ja, bidire ja, bidire ja. More tenga no dile mui hobor no pem, mui hi gurim hobor no pem. Tore no porang nahi? Tui more porele pora, no porele mui hobor no pem, mui sedokken hobor no pang. Ai, ai, lega pora, lega pora sige pora tara tore, he? Hi oye de? Ai, bidire ja. Na, na. Mor gari lagibo, phone lagibo, mui hobor no pang. Mui sedokkani hobor no pang. Mare ma, etar hi oye hijeni, Bhogoban. Ah, iyen do hudu jem. Ha, put, hitte no bujor ai edo. Sigon buje bu ekkena ole je te bohut buje. Ha, petto ak. Tui edokke more jadi pele gele. Dibe dibe po, onalot pele. Ikkure do hono bade poreyo. Ibere hene har gorim aro, phul gorim pora sonatto. Te ba, sigonni. Ha. Tor hodok laibakke form fill up tenga? 2500. Oi ba, mui jene jene je chesta guri dim. Tomma baji thakke je mui tore pora sonan odegot guri rage no dim de. Ode ma. Thak, mui hamot jang, hakkeni aro hamo girosso deri ole aro sindi ogoda suni pembo. Oi sale jama tui. Ja. To dada, dangor no buje hi gottung. Hi enne jingani sei? Mada harap jingani noi ni? Gorot do santi nei, baire santi nei, rakkan hundi pelem do hoi no parongor. Jak. Mui milebore phone dong. Number bo loyonge sibe. Bojan dol age asole. Sode gabujje manjore enne phone debala manai ni. Moktar jingani. Hello. Hello. Hello, honna hotte? More do no sinibi. Accha, te no sinile hene hoda hona? Te gom agoj? Gom agong. Te honna hotte? Dega ole te sinibe de more. Ikko no sinibi. Ba, mui no sinne manjor loge hoda no hong. Bah. Hi ar no sinne bade hoda hole hi pigire hamaran de? Ai pigire hamare da. Te no sinong hene hoda hong. Porichoyan de na. Accha, pore porichoyan dong. Age ho bhat heyonne no haj? Bhat heyong do. Te gorot bekkun gom ago? Gom agon. Accha, ekkan hoda hong de. Hoi paroccho. Mane, ochena bolte hissu nei, je sinibi, more degile sinibi. Ekkan request gorong, please, ekkana gurinei dega gor. Ekka no sini guri henne dega gurim? Oi, mui tore hongor do, more degile sinibi. Judi more dei dai judi no sinocche oi, sokkene proyojon oi hoda no hojar. Oi. Accha, thik age, ai, tale. Sale belendi dega guri ami. Belendi hoitan guri? 3ta gurinei free thebe? 3ta. Accha, 3:30ta iye gotte. 3:30ta? 3ta baje. Accha, thik age. Te ham kai thebo do. 3:30ta ni guri. Te hudu dega gorana? College-ot dega guri, othoba hono ekkan jagat. Accha, college-ot to, college-ot manuj thebak. Mui tore hom, siyan, hon jagat dega guribo. Phone dim mui. Thik age, more message dibi de age. O de, thik age. Okay. Yes. Ebar tekka monan santo olo. Dosto, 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 ba. Jane to dore yo. Tahi, tahi. Tui docchi number bo, milebo hoda hoye de bai. Ta hoda hoye gom na oye. Tahi. Dosto, te ekkan more sahajjo gor na. Ekkan more bagi phone loi de na, bai gecche, please, mui tore sujim do sigun. Gecche dosto, please bai. Dogan acchore obede bagi hata legi di do enjuri. Gecche tora olode dibak bai gecche. Mor hoda habare thik milebo loi hoda habar moto ekkan phone lagibo do ekku. Gecche bona bola phone ene hoda hamu tui poisa. Tore de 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 haji mui pogiro do. Ah, bai sin no, mui tore dim do porendi. Tui debe de poroborti din mui jekkene majo nomboi tenga bola, amboi sekke hoda. Tore He boro noi ebe sokke tenga. Dosto, please. Mui ene phone, accha, oye, thik age. Mui ene phone ane, iye, bodole bar do, hom dame bejibar manjottun. Te, more di de iyen. A tui tenga di, homole di paribi? Hodok? Hodok, 5000 tenga ano ada pat gorocchun dibe de. De, oye bai. Sang kari. Camera an dol age o. Dol age do, mui ekkan nuo phone lom be, iyan hanatte. Thik age. Oi, solibo, hono video call-e hodai palli obo. Te, tenga hamakkai dicchi. Di, mui thik age, mui mare hom. Oi, thik age. Thik age, ji. Wah. Ei, ibe hoito somajji. Rong rangi hokke ebo. Ebo hoi, ebo na na ebo. Dol debo na no debo hijeni, sini degongor bari. Mui ene hubbi harap pe. Bekkani indi dol. Wah, puro Shahrukh Khan. Accha, tui nahi call lucchi? Ode. O, 3:30-t te ebar la ecchi. O, tui do tore do hudu dekko parapang. Iya. Tui phone-ot aso manchi nahi? Ode. O, aina bon accha. Nahi yo. Isi ye bocche. Tokkon olo ecchi. Mui do 1 ghontattun bej obo parapang bacche ami do. O, te hitte nahi? Hitte bolte? Hitte call lucchi ai? Je hono ekkan do haron te, karon thebo. Hobaro dokkena diddiri bangor. Accha, jai hok. Gajottun ola pocche para. Tui ene hi ejon de hoda hoj? Ba harore hoj pai? Mui do bekkuno hoda hong. Sidikke noi do, mui hobar sangotte mane hi ejon ruri prem goroj? Asole bucchoj, mui hi hom baire baire elung do. To asole hoj pebaro senokke time no pang mui. Lega pora gocchong. To asole mane senokken je hoj pe pai haro jonnoi somporko gurim. Senekkeno somoi no pang de. Accha. Boir judi bei jai, bei jo. Petto. A tor obo do sangadik dol. Mui do balokkani plan olo mor life-ot. Poille olode mor olode biret ikko singer obar. Hintu tui sa, amar arthik obosta, mui jekke sigon elung sokke baba mara pojje. Mor balokkani sopno elo do, mui band gurilungun, sidikken sopno elo. Ekkan sopno yo mor puron no olo. Bana tore seyong peyong, e siyen. Bana olode Bhogobanor ar olode phunore thanks honge. Siyan do haje. Dojonot no theleo noi bisi gocche. Dojonot tha porede, hobalot tha porede. Siye nai. Te aro cigarette hor. Nahej, ini da. Cigarette hacche. Icche hana. Cigarette hana gom noi. Eccheyo no hej, helleyo no hej, porsuyo no hebe. Mui hongor, tui no hebe. Thik age. Tui jiyen hoj siyen manim mui. Aro hono suguri guri hebe nahi? Na. Tore hoj pang do. Tui jini hoj sini mui bekkani manim. Siyan hi bana ekdinne hoj pana nahi? Ei Bhogobanottun bana bor magonge. Goda jonomani enne hoj pabi thei pari para. Petto, tore ekkan hoda hong. Tui ni luccho. Luccho no odung do, tore podiyo no pallung. Emon luccho ekko tui manuj. Mane je kono mile premot poribak. Bah. Bucchot? Emon midi midi hoda hoi janot. Mane tui acting gorongotte para bacche. To hi? Te sale ettun jam dine morong. Te? Pagol solocche. Te hitte hoj sale? Sajuri janot? Na. To? Sene to, jam dile side clear. Oi, se hoda bad de ki? Mottun mone hoi buccho ni, manjore digile malen, gari phunot guri tore loi berebar. Mottun do mone hoi, to picchendi guri puro pittimiyan berebar. Se dam ne hi guribar age? Oi, siyani bad de. Siyani loi monot duk gurinei lab nei, ami ja agi ta sontusto. Ei je aji uji guri agi, hojpapi guri agi, siyano dokkene hi ar age? Siye nai. Oye udibonge, o? Aro homole dega obo? Call didi guri obo ai. Tut nahi tulo puribo aro? De. Bah, tomar hojpabi. Rong rangi mabo hudu gele? Bah, jara no jatte uggo gom rong sa habe batte more. O rong rangi ma o. Rong rangi ma. Ba. O mama. Ham gore. O jar gore te ekko rong sa. Te oi, te tu belle jebe de noi, bazar sazar hi guri dilo tore mama? Bazar guri di do ene. Morich loi di, dhonyo morich 1 kg. Asi dun no pai. Ede. Dam dam. Te aro sugorera 1 kg loi di. Bigun loi di. Sidol, sidol loi de no de. Sidol lo loi di de. Parapang. Baddo pi. Ta oi ai mama. Sagorit jor boro hoda noi siji. Te olode jor se durot ama sogot tole tele siyan do judo hoda. Te ekke mado olode ekkan jinis sinde guribede, sagori gorana olode boro hoda noi. Age emon hono ham no guribi, ja olode mor, tommar, adammor, attiyo sojonor manjor mu no pure para se, bujo ma? Ekkan nijo attiyo sojon, nijo iye pelenei pelei, nijo jat pelenei pelei, onyo jado loge milimiji thanagoi. Nijo sobab soritro judi gom no ole mado, ekkan jinis hoda age, nije gom ole bile mok tibire logeyo ade, sedokke ekkan hoda age. Senotte olode sebede jeddur sombob jiguno loge tui ham guribi, sigunore jate gome dale soli paroj para sigundoi. Sigundoi hono ragaragi no guribi, sigunore hono bojong hoda no hobe, bucchoj? Ar tor proti mor je ekkan attobicches age, haron sigonottun duri tomma tore je sikkeyani di, sini honodin bojong sikke no de. Ar tumi do sigonottun duri dekko ba. Ode, te hoda olode emon somajje poriyar guribi, emon somajje loi no milibi, ja olode tui bojong pode jade baddo oj. Tui se somajjegun dorkar nei sigundoi milana. Je manuccho tore mullayon no guribo, je manucchottei tui hosto pebe, duk pebe, tor ijjot sonman arebe, se manuccho loge milinei hono lab nei, se bujo ma? Te Joyen hoddurot hoyon de? Joyen je hai hure, mo basa no hure ai. Gom oye, gom oye, oye. Mui huji olung. Ikke hoda olode sidu horoj bej do. Nuo nuo saorit jangor age, at horojo iye guri neja puribo. Au iyenan nejebe de ai. A tomare do hoi dung, 10-15 hajar tenga dibatte. Betonun tanode tanode do 1 mas, 1.5 mas lage. Ede oye tomare hoi dung. Gari nuo guri hina puribo goi. Tojok hina puribo goi jar hojji. Oye no hulele mui amene aro hiju padi dim bi ai. Bej ala jala guri no bangit tenga huji. Ikke judi tenga jome no male je porobottite duk pebe. Da oye ja, mor ekko rong sa bane deo ja, tomma no tangore jekke. Petto. Je jar pojji o. Jar pojje de siyen do muiyo degongor. Mane bekkune muk lodonne bana. Uju hena no jaide. Te manjore lode oi sale? Hai manjore lodu. Uyo tu habe ejette. Muk lakke to. Abba do mojji. Buddho. Tui do poran hei dibi. Morono sange tor. Puro ide poran tide nei oide. Ai jani tui pagol oi tui. Ar totte de bek pagol oyonge. Oi, oi. Motte ikke dibi do more libi o. Te hi o, hitte dakkoch? Dakkongani? A hoi din ene king guri thebong. Bekkune sauri gorodon, tenga hamadon. Dhon sompottir jurodon. Babo tenga oi nijo tenga nai. Mile olode bo jele bek parok. Bucchoj? Te hi guribe sette? Sagori guribar lai oi. Sagori? Te hi? Hudu? Dhakat jem mui. Ar lega pora hitte sikkung a? Na sidu uju jele male aro jallo jallo hoda hobe hoisi. Hon tor mata? Ai jallo tallo hoda hodungo. Na mone olode hissu no gore, bekar manuj, patta dibe ini sekke. Hojpana hi bekar tekar mane nahi? To ar tor hi mone or siyan ho? Tui jebar dibi na no dibi siyan ho? Sagoriyan guri palle do siyan amar bobissot. Sagorit jebe, Dhakat jebe boro hoda noi. Hintu sidu jeinei je more bhuli gele no obo se. Tui aro senekken hoda hor si. Tui do hobor paj mui tore homba hoj pang. Tui senekken guri hole mui no jem. Mor to ugure bicches age, no ja parong je sedekken. Aro jono loi hoda no hobegoi, more puri no pelebegoi. Hintu tui jedinne phone bondo guribe mone guribe, sedinne muiyo nei arai. Tui siyani henokken hoda hocche pitto? Jiyen sotto hoda siyen hongotte tore. Mui hi tore honodin bhuli parim? Tore bhuli jana mane olode more bhuli jana. Tui olode mo hojpana noi, tui mor olode atta loge miji agocche. Tui mor saba. Tui se hodani jibonot no hobe ai to muottun, bucchoj? No hom aro edi ai, hintu ei hodagan jate thai para. Tui sob somoi hi faltu sinde gorot sobar? Sinde ene no gorim. Jibonanot mui poille tore hoj pelung, poille tore peyong. Te hitte sinde no gorim? Hoj pa peye ole sob somoi je morotto palebo, siyen ekkan hoda noi, bucchoj? Mui sangotte ontoto pokke mui nije income gurinei, mui jate establish uniyo mo bap mare hoi parong para, bor mu guri hoi parong para, mui omugore hoj pang, bucchoj? Siyen do thik, tar pore olode se pagendi olode moro do hissu ekkan gorana dorkar. Tui gor, jiyan tor gom, siyan buji bujai guribi de ai. Oi, jeyo na o. Tore sit puratte de, pele jebar. Oi, je, baj lulung no ari. Ikke mui holo lulung ai o. Ja. Je ai. Ikke te ajotte. Hoidin olo hamot jei nw arotte. Piriyaniyo homole homibo hijeni. Pettolo sigonye hudu gelak. Tonu rani nw arong. Hokke ebak hijeni, hi tonnoi bak ebak. Oh, ama joran ebo na homini? Oh, ecchucchi. Guro hudu sigonye? Hudu ji hobare ebo no eje. No home de ebo, ecche hoidin olo. Sigonyere. Ai guro ba hudu jaj mara felene. Tama. Ei. Joran da jacche de. Ekka gami lungi ai ekkena, hinjan obo hijeni. Madabo tuli nw arongor. Mor ekka tulo de put. De put. Hegan gorom jane. Ai je hadiyan ekka madabot banong. Mada goralo. Hundi hadi? Hiji do. Ta sigonye ba, tor do bej deri nei parapang, form fill up-ot. Ode ma. Ta hoidin age aro? Aro di din age de. Homajjono bekkun tara don do te agon. Bana bana age agonge aro. Hengi hi guri dim? Jo, ser pach din ola hamot jei nw arotte. Ar na ole do hone hamo girossere hoyo. Hodok lagibakke ene tenga? 2500 tenga. 2500? Oye, mui iye guri dim sigun. Side nw goris. Porikkebo dole dibe goi hintu, bucchoj? Ode. To abe te do ei dokkani nw peda put. Oye, bej mono duk nw goris ar. Te tui hitte edokki tension gorocche ma? Te ba mojje hi oye? Te tor bego dangor pubo mui agong. Te mui thakke hitte side goros ar? Senotte na, toma muani dibe po mu se mui ekkana baji agong, ekkana monan sokto guri thange. Manuj bile poribortonsil. Manuj guri parim gurinei. No bujinei gossong mui siyeni. Siyeni loi monot bani no thej, bucchoj? Mui do ma, ei ma guro tore hongor. Golla hi, mabo hi duji babe de nahi? Mabo do ajar po duj golleyo map guri di pare. De tuiyo sa, oitta be oitta sa, dole dale lega pora guribi si. Bucchoj? Porikkebo dole dibi. Te dole dale lega pora guri pesi bucchoj. Dikkoj do jekke sigon elong sokke bappore areye. Dikkoj do, moddhendi hidikken guri bongsong guri sollong mui. Mare obohela gocchong, tore obohela gocchong. Tore pora lega bad dibaro chesta gocchong mui. Hintu siyen ikko no obo arai. Je kuno binimoye olode mor roktor binimoye oleyo tore puribar sang mui. Tui sa, amar somoyot olode mui jekke lega pora gocchong, sokkene olode dole dale puri no pang mui. Te ma gai manuj, gai hameye olode te hengiri porebo more. Te ekku ekku guri sigon bhei tui dole dale monojog dinei di puribe de. Ode do. Ei Dhaka varsity-t chance pas gora, bucchoj? Dole dale puribe. Koppo eno do hom, ikke do apply guri. Chesta guribonge, mor sidu Dhaka varsity-t somajje pojjon do, guro bheiyo agon, tarare hoi ai olode manage guribong siyen, somossa nei. Tui bana olode tui dole pulle obode de. Ode. Wah, dosto. Tore ecche puro sero bam degongotte. Te hudu jeyocche ene? Ar tui hobor no pai mui hi sagori gorong. Ma daribo te jeyo, te gariyan ole fele dise de more. Emon jagat pojjongo hobor panni. Ekkore puro oga manuchun sidu. O are ba. To sanye obode. Payena gor bocchon honi di, se enne mui jagat pojjongo. Enne na, padari gaj. Enne re dibe gaj padeye, siyot enne re boji bujai. Goda guo bujon dege agile pok poron lodi. Hama age siyo. Oh. Muiyo jiyong seni poristitit muiyo pojjong. Mui olode bekkanit sommukhin oi parong, somossa nei mor. Dur gajo sara dole aro gaj eni re ditai banan. Ah. Halik pani nei. Hi bek hak? Hak, nohole mujo pada. Ha, siyon mujo pada loge judi aro je iye hi pada honde sini? Na, na, mui bujo no sinong gene. Ta dokke bul nahi mu. Hubani sotta pada, hubani mujo pada hi mui. E sotta pada pottom mulen jida. Oi. Tui, more ekka sin no pure tor. Tui nei di ingille puro mui nije no pangor. Ta mui hi to jonommo tore mui pale pale them nahi. Siyen do noi. Bai, ta ikko somaj jette tui hoyek din horoj guri no paror. Henne manuj tui. Te tor iju hobor pacche tui no thele mor olode denat banga goda banga. Pongu ekdigi. Te accha oye. Mui ecchong jekke je ekkan bebosta obo. Te hejan, tor hejan soler ar rong rangi loi? Soler, motamuti soler. A sunyong ai bile hi te iye jeyi. He, sagori gorar loi ikkunu. Asole dosto, khub gom oye. Tore senotte lakh lakh, koti koti olode ei hi hobo, sorman janangar. Halik iya nai. Oi ubo aro ladi dibe na honna mare. Na, na, bhai, sikken sattopor noi mui je. Ah, iya. Accha, thik age, oi, muiyo ekkana janing guri ecchong go. Ah, tui jani belle amane doganot lap pabe ebong de. Thik age. Te bondhu, to rong rangi hobor hi? Rong rangi do serokom maccho elem elem hono hissu hobor no pore. Bana thong, thong, thong gore gidi message de. Serokom tenga padey di. E sinde gorongotte Bangladeshot do siyanye bank nei. Ei mone mone target donge olode mo bank obo na, dimbe ladies bank. Wah. Wah, asole gom ikko girlfriend peyong de. Oi, oi. Uma. Hade, hade. Ai, bide ekke dol o milebo. Wah. Ke poran bajede jane, emma dol. He. Na, ibere poda puribo. Sare dedon ei je, sare do, thik age do. Te gulu mulu. Oi, oi. Wah. Message dong o. Tui sana, hi hoi? Do nole pudi pudi. Oi, oi, pudi pare. Poda puribo de. Te bondhu, ibere juni bodele, te tor rong rangi hi obo? Wah, se rong rang tong rang bad de. Tale te age do. Talleyo hoda hom, he, he, talleyo hoda hom. Ha, te ono more somoi di no pare. Te thayo sidu sagori guri guri. Mui idu angul suji, sidu mor idu ekko laibo. Hobalot jibe ta jibe obode. Ah, jajjo dol, Bhogoban. Tobe mor rong rangiyo dol age bujo. Hintu ekka hengeda de. Judi ekka pokta odo, goda gonga malodi ikko jani. Je dol degong, tenga pada senotte hoj pange ai. No bujoj? Ah, rong rangettuno hodok tenga magi mai. Indi do mo sona bore sino pele mottun poran birum birum guri na obo, ekka call di sang aro hoyek tenga mago. Hello. Hi gorotte poran? Gom nei. Ai, hi oide aro? Hi obo, ekkena aro 4-5 hajar tenga lagodonne, tenga nei di. Indi phone-ot do tenga nei, tore call diba. Ai, 4-5 hajar tenga. Ar nei di tenga, seno. Hi guribi de aro? Oi, porbot ekkena hiju maj iri dibatte. Maj hinibar lotte sene. Iye do, aje beton no pang de. Beton pade pade do 3-4 mas, iye, 3-4 mas hotte, sorry. 2-3 din lagibo aro de. Edo hoyek mas oyong do, 3-4 mas oyong do. Betonu tolo bolo de. Ta tui hengeri solibi? Hengeri solana. Te ekkene olode hoi tenga guri agon ni bikajot. Sigun pade din nahi recharge nei otte. De na. Oh, ei number bot recharge guri dungot toile de. Hodok? Ei 200 tenga agon ni, 200 tenga din ne. Oi, de na sale. Thik moto bhat ecche buju. Sun na. Te tui Dhaka dai na? Dhaka di dung. Accha, oi, dega jok. Ekkete jemme ekkena nedot sang. Uma friend Facebook-ot nuo nuo hullungo, ibe hon phone pade friend request. Dol dol age. Uma aro message-o pade. Hoda hoi sang. Balok din olo hoda no hotte. Te more miss gore ne no gore hijeni. Mui hittey edok hoj pang. Bhogobane tare hittey more prothom mo jibonot ani de hijeni. Nadedot jeyegoi belle. Hittey edok hoj pang hijeni. Dekke dekke 5-6 mas ologoi Medurilo. Si eto hoj pana na. Tare becche anye obar hoj pana dege no paribo. Tare judi mui bej hoj pana degele indi rong rangi obosta harap obo. Si ekkan jalat pulungi di pagat. Ekka call di sang. Hudu jeye hiri sigun ore. Hello. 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 Pore hodokkon babi babi agonge. Motte hi goror hijeni. Bah, hoj pana nai. Purello di hongotte hi gorer hijeni. Mor do sittun bacche purer. Mor bana babonge bhat badeyo, ghum jade hoi. Mane tore babonge bana baba ejo den hi oye hijeni. Te tui edok bilon hudu jeyoj? Mo jibonot tore sara harore babi no parong. Same to you. Nahi tui mo jibonot prothom ecche. Tumi edok hoj pang hijeni. Judi hono din mo jibonottun aji jaccho, hi obo hijeni Bhogoban. Te sikken guri hitte hocche? Gom na de sikken guri. Somaj olo hoda hocche. More ene homole logede tui. Lole do ei muhutte pare. To ekkan jinis sinde gor tui. Ikko mui nije olode ebo establish nei. Te ikkunu mui judi tore lole malen, hinine tore habem, hikken guri ragem tore. Tomma dagi sigonottun duri tore duge hatte olode palelak. Te moi duene judi benne hene belle ubotte pacche sokke siyen obo ni? Mui tore sara hissu babi nw parongor. Te muiyo do eki obosta, muiyo do tore hoj pang do. Hintu tui sa, poristitiyan olode onno rokom. Ikko mui judi tore ei muhutte judi longe oi, mui tore ikko habebar moto siddur saddo nei mor. Karon ikko sagori bagori nei, bebsa nei, hissu nei. More to iye guri haba no puribo do, tui more bana hoj pele obo. Mor etto sawa hissu nei, bana tore pele obo. Siyen do bujongor. To ekdin gom lagibo, didin gom lagibo, tin dino madat do ekka ole harap lagibo. Jehetu prottek manjor olode ekkan ekkan sahida thai. Te mor harap no lagibo, karon mui tore hoj pang. Hoj do muiyo pang tore. Accha, sun. Hi guri do? Oi salen, helle hoda hobong aro. Mui en ekkena. Dega guribe de mon loi. He? Helle dega guribe de mon loi, nahi phone-odi hoda hobe de? Hoda hobonge ai, phone-odi hoda hobonge ai, ekko noi na. Ama iskul jen net no pai, hub hosto guri olode hello hoda hong. De oye saribo. Mui tore helle benne phone dim aro de. Phone-an nedor ragecche. Thik age, dole bhat tecche bujo. More babi babi thecche. Oi, oi. Mui tore sob somoi babong. Oi. Thik age, oi. Bah. Hello. Etto poran. Te hi goror? Ei ye, gurobore sigunye college-ot tengaun di di elung udi. O, duj to ei salen? Oi, oi. Gom oi. Te hi goror? Aro setti gollungotte. Hi goror? Hi gurim, ei office-ottun chuti peyong ni. Ni gorot iye basa sinni jangor loi di ai. O, te bhat heyot? Bhat heyong do. Oi, oi. Gorot bekkun gom agon? Oi, oi. Oi, ai sona, mui gorot lumile call dim mui de. Accha, mui hoyek din pore em si de. Oi, oi, oi. Ette more hi ani dibi? Ani dim ai, bekkani hom nahi tore? Sigonyettun. Oi, mora mugan sigonye bile iya. Phunottun gariyan magileyo nitto ei mu benga, tut benga. Oi ai. Gari ekkan hini pattonge, muiyo pada dugi pallung. Oi ai, hini bonge ai. Oi, tenga poijegun ekkena dole dale guri thocche de. Bej indi undi no bangis. Accha, thik age. Oi. Oi ai. Tore ekka call di sang. Hi gorer hijeni? Hello. Sona, hi gorotte? Hi gorim, ei boi agonge office-ot. Oh, bah, jomo hosto poro. Oh, ai hosto. Ar sagori gorongor. Sagori do hosto haji obo. Bekkani do mani neja poribo. Ama bobissotollai do siyani hamot lagibo noni. Oi, oi. Tenga poije do hono gai gai mui no hem. Bek songsaro hamot lagibo de amar. Oi, oi. Bana oi oi hobe de, hissu no hobe ar. Hamot lagibo de. Ei surprise dim mui tore. Bah. Hono gari hini dibi nai? Dega jok na hi oi. Ammo tenga mane do to tenga o. Siyen ai. Dole thecche bujo. Dole do them. Ikke olode bana iye noi. Bana gurana firana noi de. Oi, oi. Amar olode bajibar ole tore bebsa duri diya poribo. Te bebsa duri dile do ek tenga di tenga loi no obak. Ei office-ot jeleyo adi adi jange buccho, tengaun bajange ai. Asi hoyek tengatte hi aro tor lakh tenga hoi obo nahi? Soto soto balikona bindu bindu jol ekkan hoda agede noni. Siyan. Tui no sunot siyan. Te hoyek tenga guri joma de, joma de. Accha, sun na, ekko call ecche de, ekkan habi de de poran. Hi call aro? Ei ye, mo somajje ekko call ette. Accha, thik age, gom thek de. Oi, oi, thik age. Gom thek. Hakke call ecche. Oi, oi, oi. Habi de. Wah, bari do jalat pulung ene. Na, ecche sotto hodani bekkani huliyo puribo. Nole bari jamele turim. Te nahi gecche guri hoj pai. Nahi tare ecche bek hodani huli hong mui. Siyen oi gom obode. Hello. Are you waiting? Hore call dili? Iya, ekjon hoda hotte. Hello. To mama dagilo nai? Na, mama dagilo noi. Te hallo. Accha, ecche tore bekkani huli homme mui. Tore hissu hoda hobar agede mor. Hi huli hobe de? Hobar do mone no hor, tar poreo accha, accha. Oi hona, hi hobar age? Tore sotto hodani bekkani bangi hongor, to hani bucchoi. Hi hobar hona, hi hani dunga? Asole sotto hoda olode iyan, mui arekjon de olode relation-ot agong. Te sibe loi mor bekkani thik thak oye. Mane aro 3 mas pore amar mela obo. Tui more sen edok din hitte no hoj? Ar eno mone no hoi de tore hoj no pange noi, tore hoj peyong, tore hoj pang. Tui molloi ekbaro dega no oye gurinei more senekken guri hoi parile de. To sengeragan pojjonto do more no degele. Ekko dega di ole do aro maya baribo. Please, mui tottun ekbar guri dega obatte sange. Horan to hanotte noi, no aninna. Please, no aninna. Oi, tui mol ekbar guri, ekbar guri dega, mui tottun bana ekbar guri dega obatte sange, ar hissu no janga. Oi, no aninna, aro iyot age dega gurim ye, no aninna. Hissu no janga ekdom, oi, tui more siyen age duri hoyo. Hintu sa, mui tollo hoda hode hode olode hokkene gobirot pocchongo mui nije hobor no pang. Toreyo hoj pang, hintu hi gurim sa, indi ite olode motte hodokkani hissu gullo. Hi gurim Bhogoban? Ui, tui more ekdin guri somoy de, mui tottun ekdin guri sange bana. Ekku mui tollo judi ojante judi senni aro gobirot judi mui tore feli dongoi, sokke do mor huddur habolon tara pai. Hissu no sange tottun. Sada si 99 norogun tang no elungun. Please no aninna. Hitte tore edok jani hoj piyong. No dekke guri. Hissu buji no arong. Oi, ena poran more map guri de. Oi, mui tottun ekbar guri dega obar sange. To sengeragan tui more ekbar guri dega. Oi, thik age. Telle dega guribo mui. Accha, oi, thik age. Oi. Oi, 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 oi. Bondo, bondo, bondo. Dara, dara, dara. Are hi olo? Bhai, hotte ekkana gariyan de na. Iya. Rongangi bile hi bazar tazar ka hoikani padi diba lotte bhai. Hoda. Dena bondhu aisa ni ore tui. Kicchi. Oi ya, ja, oi ja, di ani de buju. Ei, jamar boyo dena ekka. Ai, belo jana. Ibe ekkana hojor age de bhai. Dena, please. Or jalai nuari bode. Dor. Asole moso majje bojo mo gom. Gome sale che aro jinni bai fele dibi o. Uff, tui more esa nya anari fele ar mone hore nai. Bo. Sibe jade ta urim. Gear-un undi? He? Gear-un. Samnedi uggo, picchedi uggo, bekkun. Ekko henni. Boj mo neutral gonna age, neutral noi do. Ei, oi. Ei. Atte uri salet buju. Ua, mui parang jure salange. Ja. Amonor se boyos age ni. Na. Parim, parim. Onyo mo gariyan bechong tu. De, ja, ja, di. He, nye, he, somaj jigun do, he, hi gorim hoi nw aror, jiyal lodong sot ekka hanti nei mor. Mokko loleyo mok maibo aro bang motto. Tore mui jotton guri thoyong mo bugo bidire. Tore hiyo jone hari ni no pariba. Tore mui jotton guri thoyong mo bugo bidire. Tore hiyo jone hari ni no pariba. Moron eleo phiri jebo, totte mo bugot hospana thebo. Tore mui jotton guri thoyong mo bugo bidire. Tore hiyo jone hari ni no pariba. Tore mui jotton guri thoyong mo bugo bidire. Tore hiyo jone hari ni no pariba. Moron eleo phiri jebo, totte mo bugot hospana thebo. Jonom mo sogot thej tui, mottun durot gele pagol oi jem mui. Monanot bana ekkan aja, tui dibi more pare hirbe hospana. Durot no jes tui ar hono din, ar bar no sang mui tore hono din. Tore mui jotton guri thoyong mo bugo bidire. Tore hiyo jone hari ni no pariba. Pettu. Asole mui tore sara thei nw parim ni. Thei nw parileyo do hissu guribar nei. Thei nw parileyo do ta poribo. Indi sa tui. Tolle do matro olode 5-6 maj. Sikkim no urinne ole thang na, Sikkim no haninne. Ei jonomot do tui mor no ole. Aro ei jonomot tui mor hamakkai oi paro. Sikkim ude no honya, oye na. Olode thang na. Asole tolle mui dega no onagan gome lode. Gom dega no odo, gom olundi. Ekko mui hi gurim sana tumi hundi je. Indi sa. Rong rangi more potti maje maje tenga padai hosto guri guri. Te mor bul olode tore bujut gurinei friend request padenei madana, SMS dena. More sin bul oye. Te onno manjo dokken guri judi mui tore togei dung do pallung. Ei mone gor hoyekjone do double mari mari than. Mui do tore hintu double no malung pallung. Tore sotto hodagan hoyong. Tore dhonnobad, indikken din more ekko upohar dibatte. Tui no edeyo paridin. Tor poru tore mui request gurinei tui more indikken din upohar do. Honodin bhuli nw parim mui ei dinno. Igun do no hoi de. Ei sriti ani loi mui baji them. Side no guri. Motte toma jibon iyegan sej guri no dim, aro ekkono jibon. Eccho jole etok diri guri eccho jibonot ele mo jibonot. Mo jibonot harore hoi no pang. Tui mor prothom hojpana. Mor do hobar hissu nei, ara hobor basa are hobar. Ela no ani ya. Gome thecche bujo. Undi. Oi, je bare dongoi tore. Je. Ai. Etto. Tui jare hoj paj, sibe loi sugi, sugi oyo. Te hub bhaggoban, to dokken po peye. Gom theccho bujo. Suge thakko. Tumi sob somoi suge theba, iyen kamona gorong mui. Oi, dole theccho bujo. Eccho dole, ekkena jadi ede. Purette. A pettore hok, hono lokol nunge, hokke ebo hijeni. Indi redot, ei so. Aye dokkon. Hunottun ei garigan hoja jeyonge, iyen tel oyede. O, ami do mone gojjong CNG guri ejo. Ai CNG guri, bah. Dokko hotta bele pura. O de. Ut. Ta hunni gorot, gorot sini nejedong nahi? Hunni ta hebe go nahi? Na, na, no lage, belle te berebong. Ut. Belle or. Hutto? O de. Gome ja de. Bap, kore do. Ei kahiniyan olode bondhu iyen. Tobe Medurire mo jibonottun honodin bhuli no parim. Na, thik age bhai, mui tore, mane tore dhonnobad dong bhai. Karon ikko bottoman somajot mok lonei jara olode hoda hon, tarayo olode bhai mok lolai, tarayo mile loi hoda hon, je jobakke milere, je dokken milere olode tara olode onek khetre olode iye goron. Je ama senette sini sojjo guri no parinei se milegun, milegun olode iye borbad jandoi ek dagi, thik age bhai, dhonnobad, tora hub ekkan dol ham gojjoj. Edokke ham. Tobe ekkan jinis manje goron. Judi rong rangireyo judi mui mane fele didung parilung, tobe te do durot durot ele, hintu goda somoyan olode more gure dede olode iya, ei Meduri. Oh, na, thik age. Tobuyo olode je manuccho tor upokaro sob somoi paje elo, sibere bai bemani gorana mane olode amar nijor jattore olode iye gorana bai. Karon hitte te se jinissan honodin mane neje no pallun, judi honobar siyan oi, se bekkani seran pachan bekkani babibo bai olode mui senotte siddhanto loyonge olode mane Meduri loi ar honodin hoda no hom ar. Thik age. Bai hub. Tobe moro hojpanan ontoran jolol bai, se jinissan sunile te semba jinissan tui sacrifice gojjos bondhu. Mui ecche je dirgo din barendi elung guri, mo sini do soto gado bai. Ei bissoyan ottonto mormahoto gocche more. Thik age bondhu, jegoi. Thik age. Bhogoban, petto dagire dole ragej, suge ragej. Ei bel duboni loge loge petto mo hojpanan dubi gelogoi. Ei gaj baj ma pittimire sakki rage mo pettore sara jonomotte. Mo banga monan hojpana dali dinei tara dijonore sugi guri dilung. Ei jonomot no pelung pettore, arek jonomot motte hojpanar saba onei mo sidu ani di Bhogoban. Suge thakko, dole theyo. Toma dijonor sugor saba onei baji them goda jonoman.